Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Lorena at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagan-ano sa kinilakay ko, gapo taay ayatek. Ngam nagpatinggan ti kinaanos ko kenkwana. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lorena dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. George, masapon nga agbayad tayo itibil tayo iti silaw. Tayo date na inton bigat. Ding kabayadan lo at pagbayad mo? Imbagak matankan ka nga inggatang ko iti agas ni Dexter. Tigam ko ang kwarta. Di mo nga min amo ti ag-budget. Isuan nala ka maibus ti itad ko kan ka akwarta. Ipakpakitak matkan ka tilistaan ti pangigat-gatangak iti kwarta nga iti-itad mo. Noan yala ditan nga min tigat-gatangam. Sobra ka mat. Dandani saan nga umanay apara kada tayo ti it-itad mo a kwarta. Sa ita, kastapay ti bagam kanya. Agpay sumat. Oh, anya. Adda ka di maitad mo a pagbayad ko iti silaw wano awan. Awan. Agyamanak iti dayti impautang mo a kwarta bayaw andong. Bayadak tun inton adda itad ti kabsat mo. Uray saan mo abayadan, ipag. Basta di mo ibagbagakan kwa na, adyak ipabayad. Taamangan nurwaman na. Ay, agyamanak manan Ay, naimbag man tamakaanos ka iti nana. Anya ngay nga rod. Ano sa kun taasawak mat. Nga uray kabilan na ka? Sung batak ngamin no daduma, iso a kabilan na. Uray man. Talaga kit di anaranggas dayjay akabsat ko. Padasa man abagbagaan ni manong mo. Barang danggan na ka. Saanan? Amangan o agapa kami pay. Ay, alang nga rod. Inakon tayo nakagbayad iti silaw mi. Agyamanak manin bayaw. Nanang, ni tatang, nabartak manan. Anya, pukpuk kawanak, ngam intarayak tamabutengat. Darasam cherry. Inka ag sweater tarumorta. Agawaam. Wanana. Siyete ka man! Darasam. Naala ko ti sweater ko, nanang. Ala, intan, magnatay di ko sina anak ko. Nakaturugan ti ubeng, Lorena. Wananang. Talaga mo't nga impatag mo ti ubeng. Nga uray saan asikatipod no nga inana. Nanang. Ay, bartek lang arudan ti asawam. Adda pa'y lain sangpet ng anak na. Ngamdandan idi na mo't mapakan. Tamas importante kan kwa na ti arak. Wan nga rod, nanang. Ngam imbag man, tananang ti awag kan ka ti ubeng. Gaputa kasta ti imbagak ayawag na kanya. May saak alupas, nanang. Iso nga imbilang kon nga anak ni Cherry. Wan ba't kat diya, nasayha at no kasta anak ko. Ngam ti parikot ita, ni George. Hay, jak amukan ka, tamaan anusam. Kasladyak nga rudan maanusan, nanang. Ti makunak, panawan nyo pa ilaang. Taalangan mo't nga iban bantay mo latan ti bagim kan kuana. Idinto ta kanayon kayo amabutbutang. Kita dayta. Tunggal mabartag ti asawam, itarayan yon. Wan nga rod, nanang. Agyan kayo pa ilaang dito balay. Agsinubyan kayong tulaangan no agbalbaliwan ni George. Wan, nanang. Kasta ti aramidan mi. Ala, inta maturugan. Ingkan iti ayan ni Cherry. Wan, nanang. Manang, napintas siguro ti ina ni Cherry anya. Ngamin, napintas nga ubing. Katuan. Apay ka di. Uyawan nak ka di. Gaputa na laadak. Ala, saan mat manang? Ngam husto ka. Napintas ti ina ni Cherry. Iso ang napintas nga ubing. Iso ti imalaan ni Cherry. Ay, sayang.
Awan anak yu kan ni Manong George. Gapo ta may saak alupas. Day ta ti makagapo. No apay akanayon nga agbartak ni George. Oho, di ko namkit di. Talaga abartak Ngam talaga mat nga impatag mo ni Cherry anya, Manang. Kat, anya ngay nga rod ading ko. Kaasimot awanan iti ina. Gapo tapi mo sayan iti breast cancer. Iso syempre, siya kunti ina na ita. Kasta ti mayat, Manang. Ipatag mo ti showman mo, tapno ipatag na kantuman. Sige, Cherry Apog. Mangan kalatawan. Win, Lola. Saan napili iti si daan ni Cherry, nanang? Nasaya at no kasta. Kat, anya nga road. Dito'y kayon balay nga agnaad. Win, Lola. Nay, nagalisto ka asim mong batsere. Jak ngamin kayat ijay balay. Mabuti nga ka ni tatang no nabartak, Lola. Wan anak, dito'y tan nga agnaad. Inak to alaan dagiti kawus na ijay balay. Win, nanang. Bayaw, si Kati Amok ang makatulong kanya. Planok ngamin tagla ko iti merienda iti asidag ti balay mi. Aya. Sige ipag. Tulungan ka. Bumulod ako maiti pagpuunak, bayaw. Sana bale, tain inutak abayadan. Wen, awan parikot. Ay, Saan mulat ako man adakdakamatan kini George ngay mutangakan ka Ta sigurado sa bali man nanti panagawat na. Pinanawan min ni George. Ngam amangan no umay naklat na apaan ijay balay. wen, amok data. Sige, ibagam naman uti ka sa pulam. Taitid ko. Ay na, imbag man ta nalagip mo ti agla ko dito'y asidag ti balayo. Wen, mare. Padasag barang mayat. Imbagla a pangalaan iti igatang iti bagas. Wana? Kat, anya ngay? Talaga ka di pinanawa mo ti asawam? Wen, mare. Diakon makaanos kan ko Kat, ti anak na ngay. Insurot ko Kaasila ang itidan na ti amana no panawak. Wana? Kat, napatagkan ka ti anak na? Wen impatag kumiten kaspud no nga anak ko. Kat oray narigat ti adda panagbiag ko. Ipaay ko latta ti kasapulan na. Nang rona kat agiskwelan ton. Ala, bilibakon kan ka, mare. Nagsayaat ka. O sige, mare. Yawid kun dati ginatang ko ken ka a fishball. Sige, mare. Kat agyaman ha? Agsarita taman itinalapat, Lorena. Apay nga impanaw mo ti anak ko iti balay, ha? Damagam ka di pa'y ti makagapo. Apay, saan mo nga amo? No di mo amo ti gapo na. Nagdamag ka kuman iti kaaruba ijay. Ta siguradong amo da ti gapo na. No di mo kaya ti agawid, isurot kon ti anak ko. Isurot mo ti anak mo. Tapnoan niya. Tapno ka na yun akumkumlab iti butang tunggal mabartag kang agriryaw? Nga iburak mo amin amakitam? Akabilang pa iti anak mo no daduma? Iso aday ta. No makita na ka nabartag, perminti taray na amapan aglemang. Ha? Oray pa'y sikati ama ni Cherry. Ta saan ka ama ikaring ama na? No ipilit mo nga isurot ni Cherry, amangan numatay gapo iti butang nakan ka. Aniya? No kayat mo ama ka din na ti anak mo. Pues, agbalbaliw ka na. Agawid kayo nga roden iti balay. Saan kami nga agawin? Aging ga ama ipanaknak mo ang nagbalbaliw ka na. Nanang, anya ti may tulong ko. Agla ko akmat Saan, anak? Agtugaw ka la dita. Taagayab ka iti aggatang. Wen? Ay, Win, nanang. Kikiam!
Gumatang kayo. nalaing dito nga binga. Fishball! Uy, suki! Ay na, Kayo dito yan. naglaingan ti anak ko. Gumatangak man. Oh, bayaw, sigamot gayam. Naisarong ka man dito eh. Napan ko kinasarita ni Tata Baste di Tadaya. Adda ngamin ipatrabaho na kanu kanyak. Ah, kasta gayam. Oh, anya ti kayat mo akanan. Libre. Saan a libre ah? Bayadak. Mala, gulpiam nga rudan. Una. Sige. Lakwan nak iti balor ti 2 gasot. Aha! Isumat lagayam. Ne, mano. Si kamat gayam. Nagmayat ti pa nagsarsari tayo adwa. Naragsak kayo. Ay. Ala, Lorena. Innakon. Oh, ato'y ti 2 gasot abayad ko matigat katangak. Iluto mo. Taumay to alaan te ka nakam. Sige. One man. Oh, George! Umay mo gayam sarsarungkaran ti asawa ka. langgong ka talaga niya, Manong. Sumartan kayon! Bastan! Ay na, unay kayon. Anya da ito nga inaramid yaw. Sayang pa'y dagiti nawara ala ko. Dagita ka diti karkarit mo, Lorena? Dagita lakom a fishball? Pumanaw kan. Kat saan kan magpakpakita pa'y. Kagurgura ka! Juan! Amok! Ay so, At da relasyon nyo kini Andong. Tadayjay nga Andong, nabayag nga gusto kan ka. Nagsaya at kuman no iso tinakatuluyak. Ngamdak sang gasat. Tasi ka nga awan matgayam ser-serbina at tao. Nalastog ka. George. Agsinatan! Kayat kung ayabam dagiti dadakkel mo. Taag tutong-tong tayo. Ngamin, diyak kayatan ti makisinubyan kan ka. Gaputa siloso ka lang arudan. Irresponsable ka pa'y a padre di pamilya. Apay kaday, akasta kayo nga agasawa. Kanayon kayo nga agapa. Nanang, irresponsable nga asawa ni Manong George. Katsyak a mismo ti makapanaknak iti dayta. Ay na, pasensya kan abalayan. Gaputa talaga asaanen akayat ti anak ko. Ngagsinubyan da iti anak mo. Kat ni Cherry, aputot ni George, agtali na udlat ta iti puder ni Lorena. Saan abale? Tamaaywanan namot anaimbag. Saan ko akayat nga agsina kayo nga agasawa? Lorena, George, urnusan nyo ti bagbagiyo. Sika, George, agbalin ka kuma responsable nga ama ken asawa. Tapno naragsak ti pamilyayo. Tano kastamlatan abartag. Awan talina ay ken ragsak iti pagtaengan yo. Nanang. Nga agpapankan ka, Lorena. Agbalin ka met a responsable nga asawa. Agtinulong kayo iti trabaho. Awan parikot kanyak, nanang. Taam mo ni George nga aramidak amin para iti pamilyami. Oh, anya, George, kan Lorena, agsinubyan kayo kadi, kat baliwan nyo timang rugi. Umanugot hak, nanang. Ngamno ita, saan kami pailaang nga agsublikan ko na? Kas iti imbagak idikin ni George. Ipakita na pa iti panagbalbaliw na. Igyan na ti arak kan barkada na. Ngamin, ti matmat gadan na kat para laang iti bisyo na. Nangagmauti ko na ni Lorena, George. Sige, George. No napatagkan ka ti asawa kan anak mo, ipanagnak mo ti panagbalbaliw mo. Nalawag ka de. Juan, Nanang. Nanang, adamanan ni tatang. Adutin sangpet na. Juan Ingkatangan ka kadagiti gamit mo iti pagadalan. Kan daduma pa'y akasapulam. Kan siyempre,
At damot ti para kininanang mo. Sige, nanang, tatang. Inak mangisagana iti merienda. Tanagluto ni Lola iti pansit. Sige, Cherry. Ay, Lorena. Agyaman akin ka, ah. Taimpatag mo ti anak ko. Asino kumatimang ipatagkan ko na? Nasaan na siya? Manunabulan ti napalabas. Kat napanagnakamat siguro ti panagbalbaliw ko. Bakit? Isuakid daw ako mga gawid kayo ni Jibalay. Sige. Awanin mo ko na. Tamakitak mat ti panagbalbaliw mo. Sige. Agsubli kamin kini Cherry Ijebalay. Agyamanak bakit? Awin gayam. At dabasit na urnong ko apagpuunam. No kayat mo, agistor kay di parangan tayo. Imbagak day taken ka idi, saan ka di? Nagsaya atin no kasta, George. Di sumurot kayo nga rod ita ni Jebalay? Juan, sumurot kami. Gaputa saanin ang mabutang ka ni Cherry. Kat ita, uray na kurapay latta ti adda pa nagbiag mi, tanaragsak kami met, Mr. Lonely. Nagbalbaliw ti asawak, kat awanen ti makunak, no di ti agyaman iti Diyos. Kastan, katagyaman ak unay. To'y pagayam mo, Lorena. Lorena pagayam ko, agyaman ak met iti daytoy apakasaritaam. Tay ko nadang aruden, at dalat ta pa nagbalbaliw ti tao. Kas kinilakay mo, nagbalbaliw. Gaputa di na kayat amapukaw kayo nga agina iti biag na. Husto ti kunam. Nga uray na kurapay latta ti adda pa nagbiag, bastag katunusan ka nagpipinateg ti sanga pamilya, naragsak latta ti panagbiagda. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Lorena at taga Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Bagley. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.